Yan, happy birthday. Birthday ni June Napolis. Sinaput. Siram sana talaga. Ano at kau nagsinapot niya na. Mga nasa abroad, muli, sinapot. Baka. Mga nasa abroad, yan na. Baik ka niya dyan sa abroad, sinapot, only in the Philippines. Gigutom na kaya. Gigutom kaya ako, maniputon. Fuerte. Kortesiya kan nagselebrar kang kumpleanyo. Kaswapon. Belated happy birthday kay June Napolis. Ato yung partner ko niya sa technical control. Puwerte na nabuhay-buhay ang kito. Si Ramon, sinapot ha. Kamong mga nasa abroad. Yan, only in the Philippines ang sinapot. Mainit-init ba? Tamang-tama sa napati Suhamis. Buda so arena. So arena no, tama lang. Tapos ba kung malanahon? Yan ang sinasabi ko. Ay na hapon. Bicol Target, DCGB. Legazpi City, Philippines. Sundo kitang 5 p.m. Philippine time. Kairibaan bilog na fuwersa si Jomar, si Jimmy, si Al. Sa kuya po yan ng mga kompadre. Si Luwens, si Renz, si Ands. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control si June Napolis. Kumusta so bangkete kaso hapon diyon? Aprobado nga ya. Familia ang importante. Dango nango niyanin mga dakol na bangkete ano. Maray kong angaran mo, Debold. Buda na apelyido, Sinat. Na pwede yan. Sa newsroom, yaon si News Director Edwin Peralta. Siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa Production Center, si Angel Mustaza. Sa IT, si Mark Shiand Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Sige po, tabi, kumusta lamang daw kung yaonan sa tuyang mga naghihinanyog sa manlain-lain na parte po kan Legazpi sa gabos ng barangay tabi. We hope na yaon po kamo dyan nakaantabay. May internet tayo diyon, igwata. Iguning nag-agi dyan na dakulaon naman na truck kasubago. May nasa agi ng pang naputol so kable. Digdi sa to, ayos. Very good. Inda ko kung kisay na naman ng mga connection itong nadali ka so bago kan nag-agi dyan na truck. Sige, maray na hapon man tabi dyan sa nasa Old Albay District. Yan, buda sa Daraga. And sa gabos na pinag-abot kan sa tuyang fuwersa sa Kabikolan, manlain-lain na probinsyas kan Bicol. Siyempre, so mga nasa luwas kan Rehiyon 5, marahay na hapon man tabi. So nasa ibang nasyon, sa inman na parte kang Pilipinas, buda kinaban, siyempre as well. Good afternoon from the Philippines. Ako po si Pio Fernandez. Sagod kitang 5 p.m. Nasa linya si Al Armario, kumpadring Al, marahay na hapon. Go ahead. Malipot na hapon, buddy.
maingat pa talaga ngunyan ang Diocese of Legazpi sa COVID. Sa standing order ni Bishop Joel Bong Bailon, bawal pa man garay pa ang mga misa sa mga piyestahan, direkta sa mga barangay kung saan ang piyesta, lalo sa mga sitios ngunyan, mga lugar na madali na piyesta ni Senyor Santo Niño. May mga regular manggararay na misa pero duman ini sa mga mayor na simbahan. Pero padagos manggaray na pigusunod ang mga health standard procedure siring sa paggamit ng face mask kan mga nagsirimba, pag-disinfect bago maglawag sa simbahan, asin ang pag-obserbar kan social distancing. Big discourage na mag-lawag sa simbahan o magsimba ang mga 65 years old pataas, asin sa mga akiman 15 years old below na magsirimba. Unyan kaya na inero padi ini ang mga piyesta nga ni kan Senyor Santo Niño. Kaya dakulman na mga lugar digdi sa probinsya ang igwa ni mga kapistahan ngunya na maabot na Sabado asin na Domingo. Pero ayan, sa Diocese of Legazpi, may standing order mangyari si Bishop Bong Bailon na bawal pa ang mga misa direkta dyan sa mga lugar na yan na igwanin piyesta. So, plus talagang dainin, maski so novenaryo, para sa mga patron kan nga nagfiesta digdi sa diocese kan Legazpi, over? Ang napigigiba sa napadikan mga yaon sa barangay, so sinda-sinda sa na nagpapangadji. Iyo. Banggi yan, oo. Siyam na banggi. Sige. Pero sa misa, negative. Roger Copia. Okay, yan pa din informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya sa luwas. Bubeltadahan tayan mientras tanto, diretso ang bulos kan informasyon. Si Luens Nabarcena. Luens, good afternoon. Go ahead. Salamat, Sir Pio. Maripot na pagkahapon. Asin marinapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta sa rong caretaker kan Legazpi City Catholic Cemetery. Nakuwang nagpagadan kan sa diri sa mismong musileo. Roger Tabi, Sir Pio, kan nakalihis na Sabado nin aga sa barangay Bunot kan siyudad kan Legazpi. Caretaker kan Camposanto. Roger. Camposanto Katoliko, pampubliko. Katoliko pampubliko Tabi, Sir Pio, digdi ini sa Bunot. Sa Bunot. Ampang kan Nuestra Señora Salvacion Purenaria. Iyo, anong nangyari? Roger, sa kakaluwas pa sa ng police record kan Legazpi City PNP, ang biktima namin pidan na si Joselida Had Alpuente Ibista, 50 anyos, na taga Purok 3 kan Barangay Bunot, na nadiskubre kan sa iyang kapwa caretaker na si Jason Valderrama Ibaredo, 39 anyos, sa laong kan Musilio, dahil natabi, Sir Pio, di detalye kung paano niya nagpagadan kan sa diri dahilan sa protocol kan DOH. Susog sa aki kan biktima, pigpaparahanap na ninda ang biktima kung kaya pigparahanap ninda ini asin iyo na ini so nangyari. Basado man sa bahayag kan aki kan babayi, may problema palan ini Sir Pio sa pinansyal. Asin sige ang kakataram kay ni, nasukok na ngayon sa iyang buhay. Kailan kay ni, matapos na darahon sa Legazpi City Hospital, dinara ini sa Carlito Bercasio Funeral Parlor may kinaraman sa pangyayaring ini. Kung matatandaan Tabi, Sir Pio, ang otoridad, ang kapulisan, ang simbahan, ati ang simbahang Katoliko, padagos ang pagpagirumdum sa publiko na sagkod sa may buhay pa, maski kurano kadipisil, day mawaranin pag-asa dahilan ta buhay sana ang sulamenting saro sana. Paano na istabilisar na siya nagtapos kan buhay niya? Over. O Roger, nailing Tabi ni Sir Pio yung nakapitay na. Nagbitay. Roger, kundi deita na idetalye kung paano niya ginibo. Oho. Man mismo sa may Musilio kan Legazpi City Catholic Cemetery. Uy, up to the last breath, duman sa iyang pinagsiserbihan na Camposanto, duman niya tinapos sa buhay niya. Roger to the Tabi, Sir Pio. Taday niya nakayaan buhay sa kinaban. Roger.
Irakman, ano. Haloy na. Makamurumundo. Babae siya. Bahay tabi Sir Pio. Jesus Parong Mario. balo na kaya ini. Come again? Parong balo. Oh, balo. Roger, 50 anyos. Dai na kinaya. Ay, sus, grabe talaga. Ano? Sige. Roger. So, yan sa mga paagi na yan tabi Sir Pio, ana pagirumduman, uliton tagiramay, ana pagirumdum kan otoridad, maging kan simbahan, day mawaran nin pag-asa sa kut na bubuhay pa. Sige. Yan ang mga dagdag na istorya, halitigdi sa luwas, makamurumundong bareta, ako po, si Luwens Burse Barcena. Duman niya na tinapos mismo sa Camposanto. So, nako, hirak man. May her soul rest in peace. Si Ans nasa linya. Aramon taan istorya. Ans, marhay na hapon. Go ahead man. Marina hapon, Sir Pio, marina hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niyan na bareta, talagang naglalaom ang City Veterinary Office kan Syudad kan Legazpi na maenganyar ng gan-an gabos na mga livestock farmers sa syudad na mag-enroll o sumairarom sa insurance system kan Philippine Crop Insurance Corporation. Sinabi sa liwat sa DCGB News ni Dr. Manny Estefona ang pamayo kan opisinang ini na matapos nindang ikondusir ang orientation kaini sa mga barangay official kan syudad, ibaba man kan mga opisyalis di barangay ang sa indang mga naaraman sa mga livestock owner na sakop kan sa indang respetibong barangay. Sigun sa iya, ang insurance program kan PCIC garuman sa nasistema kan PhilHealth dahilan sa matao nining proteksyon sa pag-ataman ng mga hayop siring na sa nakan-urig, karabaw, baka at sinkanding. In kaso daw magkahelang, may mga lugar o may lugar ang mga hayop na ini para pabulungan o kaya istaran para mientras. Habo na Estefona na magkatarakot ang mga tao nag-atama ng siring ng mga hayop urog pangyaon ang patakot kan African Swine Fever o ASF. Kaya makakatabang daw ini tanganin na mas mamotibar pa ang mga para umanyato o livestock farmers sa sa syudad na mag-ataman pa ng mga hayop. Sa paagi kay ni dakulan pagtubod ni Estefona na kung dakol ang mga maataman ng livestock makukontrol o kaya dahil magkakaigwa ng kakulangan sa supply kan mga karning orig as in iba pa sa syudad ng Legazpi na sa ngunyan existido na sa nagkapirang mga merkado publiko sa palibot kan syudad. So, pinaga-encourage kan City Vet, kan Legazpi na mag-indulge dyan sa swine industry? Yes po, opo. Even, maski daw po swine industry, maski ning pag-ataman kang karabaw, baka asin kandi, pigi-encourage na nila. Oh, okay. So, in relasyon dyan sa pig-o ng bitan baga so swine, so ASF, ano ang preventive measures na idinagdag pa kung igwata, bakong sa daraga, igongon yan, pinagsisibut-sibutan yung daraga sa ASF, over? Roger, to that, Sir Pio. As of now, maintain man giraray so ASF measures kan syudad. So, checkpoints sa nagkapirang mga laugan o kaya mga linderos digdi na pinag-agihan o pinalaugan ng mga supply nin karni urig in mas pico pa kusog paninda ining hot meat operations. Bako daw sa na ining mga buhay na urig ang pwedeng magdara nin ASF kundi ining mga produkto na nin mga karning urig na posibleng dati ng infected. Roger, kopya, sige. Yan tabi Sir Pio, mga impormasyon digdi sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa dagdag man na report. Diyan sa luwas hale sa City Hall, kan Legazpi. Dumang kita sa First District, aramon ta daw ang sitwasyon kay Compadreng Jomar. Pade, marhay na hapon. Go ahead man. Salamat pa din Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Liwat na nagigpit ang syudad kan Tabaco sa sisita sa mga nagpapararada sa gilid kan tinampo sa sentro kang syudad. Ini matapos na kasubagong aga, itong mga lugar na nadudumanan ko na kan mga may bihikulo para makapag-park ba lamang maisuksok ang sa indang auto asin maipark kung sindaigwan ng tuyo digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco. Iyo ang beneresita kan mga miyembros kan public security o PSO, Public Safety Office, para warningan itong mga nagpaparada na dain na sila pwede magparada dyan. Digdi sa syudad kan Tabaco, halos ang gabos na kalye sa sentro kang syudad, dai pwede magparada. Maski mahaywas, maski may lugar,
apuera sana ang itinaong paradahan digdi tabi pade. Kudigdi sa may gilidgan plaza para sana sa motorsiklo. Mhm. So mga auto, mapasiring ka duman sa Rio sa street, sa likodan ka na wet market, may espasyo duman na pwede mong paradahan na bakuman nga na isimentado. Mhm. Ang gibo kan mga ibang may bihikulo, itong mga kalye na medyo hararay sa sentro, duman si Dami na puresto, minabaklay na sana, siring sa sentro para makaparada. Opo. Ang naginindang problema ngunyan, maging ang mga lugar na ito, biniresita na kan PSO, as in pigbabantayan na dain na ninda mapaparadahan. Mhm. Problema ini, duman sa mga bakong taga-syudad kan tabako, na dai araman pasikot-sikot kang sentro Iyo. para makaduman sa pinagdesignar na paradahan. Mhm. Ang pinagdesignar na paradahan pade, bakong accessible ngayang door diretso, ali ka di sa sentro, sa main line, kundi malikaw ka papasiring duman sa Riosa, sikot-sikot sa likodan kan City Hall, papasiring ka pa duman sa may direksyon kan Pier, dangan mabalik ka di sa Riosa, tutumbukon mo naman sa City Mall, saka ka makakadulok duman sa paradahan na nasa likodan kan wet market. Okay, sige. Na ang arog kaining bagay iyo ang sa mga PSO alagad ang sabi ninda iyo yan ang direktiba bawal magparada sa mga lugar na kaya da kitang magiginibo. Nagluluwas pa na ang paghihigpit garudara na naman sana kay itong so pigsasabi na mabisita na naman so DILG Nyan. para bisitahon sa implementasyon kan road clearing. Yan. Oho. So, tibaan. Na Oho. Roger on that. Kaya lang yun na nga niyan, paday man kinisignadong talagang maray na paradang pansyudad kan tabako, Oho. duman na mo problema. Although, igwa na nga ni manapig designar, mo problema ni maray. So, bakong pamilyar sa sentro kan syudad, na maski pasunod dun sindakan traffic enforcer, kung sa inang agi ang agi, kada kulang kan wawalahan tutuuhan, babalikan, pwede talagang madipisilan. Iyo, iyo managad pa. Maski ako dyan, libong sa pasikot-sikot dyan, padi buda medyo saradit-sadit baga, iyan na tinampo sa likod na yan kan wet market, buda so adjacent na mga areas. Over. Roger on that. Basta sinararamaga ini pa dahil lang kan sa COVID, Nyan. dahil ka naman baga makapasiring sa wet market na direktamente halika digdi sa sentro na kung kan dati, pagyaong ka sa Siga Avenue, digdi ka baga sa pinakasentro, matiko ka lang, pasiring ka na sa wet market. Mhm. Sinararaiyan, puro Yes. na sanaan paluwas, dahil ng palaog, malikaw ka na ka talaga kito na duman ka na sa iba pang mga kalye sa may pasiring na sa may pier, bago ka makapasiring digdi sa may wet market. Harayuan kawikaw, pading Jomar. Oo. Bata, under construction mo yan, digdi sa may tulay, shortcutan baga padikutana na medyo madali-dali ka. Nyan. Pag dangadang mo sa tabako, matutuo ka sa dating kasayuhan niya, Oho. masiring ka sa barangay San Roque yan. Tapos may tulay, may steel bridge dyan sa wala, na pwede mo nang tikuan, pwede ka nang bumalda, harani na duman sa may paradahan, Iyo. sarado ko yan. Iyo, oho. Iyan bagang tulay na ko na pig-agyanan kasuma gusto magkawikaw sa traffic diyan sa sentro. Roger Ronda, Oho. sarado ito ngunyan pa Ay, sus Mariosep na grabing kawikaw. Tumapasiring ka na agad sa sentro, Oho. mahanap ka na kay itong kadakul-dakul na titikuan mo. Antes ka makapaharani pa sa naduman Mhm. sa sa may wet market na dahil mo pa nga ni makukuha kung bakong maikmatang mata mo, baka dahil mo pa makuha sa palaog duman sa paradahan. Igo lamang pa dinin mga directional signs na ibinugtak so lokal na gobyerno. Over. Ang directional na sa parking area, duman sa nasa entrada, this way to parking area. Pagkatapos Kung iyaw ka sa sentro, eh mo aram kung pasain sa parking area. Bahala ka na sa buhay mo. Paglawag mo naman.
Oo. Pag nagkantos ka duman sa harani sa entrada, mahiling mo this way. Alaw ka duman sa ano yan, sa Garo baga Radican parking area. garo baga pa di so maze. Ano ka pud kan so maze so pasikot-sikot na mako amo so por. Tama pa de, garo mga supig ka karawat mag-supasel. Yeah. Susundan mo, patayin ng dalagan. Yung wala ba na direksyon digdi? Ang gigibuhon mo, pag nagkakapot ka sa traffic enforcer, Oho. iset mo na so isip mo, nagaro sa computer na mai-record mo lang ganito. May picture mo sa isip mo, supig di-describe. Or else, mapasinala ka, unang ka nahiling mo, to ka sa pier. Oh, bata sa ang pagkawikaw mo pag maniobra mapagal kon maatras mabiri ka ito sa radit. Di silong digdi mag-atras sa dakulo na mga padyak na nakasunod sa imo. Iyo, batang signal light kan padyak, bitis. Oo. So, siguro ko na tama ito panipig sabi mo na hanggang kidireksyon, Oho. directional sign na ano yung pasara sa sentro, may kagdato parking area. Yes. Sundan na sana ito. Pero Yes. dahil wala yan, kung baka kang taga-tabako, Tabako. baka kang pamilyar dikti, Oho. sa mga pasikot-sikot, dipisil, baka magsabi ka, balik na sa ako sa Legazpi. Dumanas na mapark sa Legazpi nga niya. Mariosep. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Ay, nako. Sige, thank you so much, compadring Jomar. Bata sa tabako, pading June. Tabako, bako sa karaw, ang tawo dyan, 24 hours. Matawong permit dyan sa tabako. Digdi sa to, alas 9 banggi, wala na. Alas 9, alas 10. Ang konsentrasyon kang tao digdi, kuan, medyo patak-patak kung sa na lugar. Sa tabako, sentrong-sentro, matawo dyan, permi. Buhay na permi dyan. Ano? Sige. Alas 4:33 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto? Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world.
The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25. 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink.
bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan, matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doon na mo.
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Thank you so much, Tabi Kumpad o kaya June na napulis sa mga hanap buhay. Yan. Sige. Paano daw si Director Tanpaan ayan na RD niya to sa Professional Regulations Commission. Ano po? Ay, sige ta. Kanta daw. Dali sana ta. Igo kitang so Legazpi ni mo dyan. Anom ngunyan ang kaso na kan COVID. From zero, nag-alintuto sa anom. Day ko lang o garing pa nakukonektaran day pa ko nakaka-connect, I should say, kay Dr. Hiliego. Ang hepe kan City Health Legazpi. Kung makukonsiderar na ining second wave, kung nagpupuo na, igwa na ning statement ka ng City Health. Dai pa, no? Dai pa. Ta nag-zero na baga kita nin almost 1 week. Pag sinabing zero, both so nagbubutwa na panibagong kaso, dai po, as in, dai na nin pasyente dyon. Ngunya, nagluas na anom ang pasyente ngunyan na positive sa COVID after na magpahingalo nin almost 1 or 2 weeks na zero. Both so fresh cases buda so nagpapa-recover. Nagpuon yun pasaro 2, 3, 4, 5 anom. Are we starting the second wave? Are we now in the second wave kan COVID? Sana po daiman. Tabata maugmaho nakita na so Enero niya to so first week 0 June aba may naglulusot sana diyan na matapos ang istorya
sa anom naan, kundi medyo dipisil yun. Ta sa anom na yan, nag-contact trace ang otoridad kan yun bako. Sa ano, halimbawa, magtagturulo na sa ng mga primary contacts iyan. O 6 times 3, di 18 iyan na personas. Nya kung sobra sa tulo ang kada saro sa anom na iyan, so saro halimbawa, may nakahalubilo na 20 katawo, iparayo kaya mang Diyos, di ba yun? So, sige na naman ang ugbon ripple effect sana po daiman tabi. Ta makapakuha na kita lamang, maka gios na baga sabi kan mga maiedad na makagios tabata ang bakuna niya to maabot pa sana sa ining primerong kabtang gayod bago pag primerong kabtang, it means to say first 3 months, first quarter kan kada taon, first 3 months, so kaya ingat sana tabi. Sabi nga ni Dr. Tony Liatson, so sinipa na consultant bagakan DOH sa COVID. Inisa na ang pinagbiliban ko kay Dr. Tony Liatson. So akong, dati ba, kan sinipa siya sa bilang konsultant, dahil na nagtunong ki ngaw-ngaw, nagparahiling kan sala na sa big paparahiling na sa nasusala kan DOH. O ngunyan, saludo ko kay Dr. Tony Liatson, so pahayag niyang, hold on. Dahil magkumpiyansa, padagos na magsunod sa otoridad di salud, ta difficile na marahay ang sitwasyon kung nata na. Sana po sana pata dire-diretso halos oral daw may bago. The other week dito, so piraso biglang nag-surge 4 or 5, 3, 2, Jesus Maria Joseph naman na paano daw iyan na pangyaring sa tuya. Please, tabi na makisunod na sanang marhay sa mga ipipautob na protocol, yung masanan panlaban niya to sa COVID mantang dai paso bakuna. Sige, yan po muna tabi ta. Pisil yan. Sus ko. In a matter of 2 or 3 days, nabiyo sa saro duang aldaw. Kaya ingat-ingat sa natabi, Ingat sa nang marahay. It pays a lot na magsunod kita sa otoridad. Sige. O di paano John, kasya na yung pwede na. Sige, kasi dahil na pagpara anong payantanganing buwelo ang masunod na programa and gabos na commercials mailaog niya to. Sige. Sa pangaran iyan kan na bilog na fuwersa kan DCGB, Jomar Jimmy Al, Ans Renz Luens, Manibela Henry Boymata, Technical Control si June Napolis, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela si Angel Mustaza, si Mark Siand Madrid, ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos maray na hapon. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%.
Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute.